Պիտի կարդամ Ղուկասու Աւետարանի 12-րդ գլուխի 32-րդ համարը։ Մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս իր աշակերտներուն կ'ըսէ, իր հետեւորդներուն կ'ըսէ. «Մի վախնար, պզտիկ հօտ, վասն զի ձեր Հայրը հաճեցաւ երկնքի թագաւորութիւնը ձեզ տալ»։ Յիսուս կը նկարագրէ իր հօտը, իր եկեղեցին, որպէս փոքրիկ, պզտիկ հօտ մը, եւ կ'ըսէ. «Մի վախնար, թէեւ փոքրամասնութիւն մըն էք այս աշխարհի մէջ, մի վախնաք, որովհետեւ ձեր ապագան շատ փայլուն է, երկնքի թագաւորութիւնը Աստուած ձեզի պիտի տայ»։ Ուրեմն, հեզերը այս աշխարհի մէջ իշխանութիւն չունին, ոտնակոխ կ'ըլլան, բայց երկնքի թագաւորութեան ժառանգորդները պիտի ըլլան։ Այսօր, քանի որ հայ մշակոյթի ամիս է, կ'ուզեմ խօսիլ Երուսաղէմի հայ թագուհիներու մասին։ Հաւանաբար շատ քիչ տեղեկութիւն ունիք անոնց մասին կամ երբեք չէք լսած անոնց պատմութիւնը։ 8-րդ դարաշրջանին իսլամական բանակները գրաւեցին գրեթէ ամբողջ Միջին Արեւելքը, ներառեալ Երուսաղէմ քաղաքը։ Իսլամներու արշաւանքէն առաջ Պաղեստինի, Իրաքի, Սուրիոյ, Եգիպտոսի բնակիչները քրիստոնեաներ էին։ Բայց երբ իսլամները գրաւեցին այս երկիրները, այդ ժողովուրդներուն չորս ընտրութիւններ տուին։ Առաջին, կրօնափոխ եղէք, իսլամութիւնը ընդունեցէք, քրիստոնէական կրօնքէն հրաժարեցէք, իսլամ եղէք։ Առաջին ընտրութիւն։ Երկրորդ ընտրութիւն, եթէ կ'ուզէք քրիստոնեայ մնալ, պէտք է տարեկան տուրք վճարէք, ճիզիա կոչեցին, տուրք, տարեկան տուրք։ Ամէն քրիստոնեայ անձ, որ 12 տարեկանէն վեր է, պէտք է տուրք վճարէ, տարեկան տուրք վճարէ իսլամ կառավարութեան։ Երրորդ, անոնք, որոնք չեն ուզեր տուրք վճարել, պէտք է երկրէն հեռանան եւ իրենց անշարժ ստացուածքները թող ձգեն իսլամական կառավարութեան։ Չորրորդ, եթէ գրաւեալ շրջաններու ժողովուրդը չեն ուզեր իսլամանալ, չեն ուզեր տուրք տալ եւ չեն ուզեր երկրէն հեռանալ, յետոյ պիտի սպաննուին։ Այս էին չորս ընտրութիւնները։ Ասոր համար այս երկիրներու, Միջին Արեւելքի երկիրներու բնակիչներու մեծ մասը իսլամացան, որպէսզի տուրք չվճարեն եւ որպէսզի ողջ մնան, որպէսզի շարունակեն ապրիլ իրենց ծննդավայրերուն մէջ, իրենց հայրենիքին մէջ։ Ասոր համար ես մեծ յարգանք ունիմ արաբ քրիստոնեաներուն, որոնք մինչեւ այսօր քրիստոնեայ մնացին։ Ասիկա կը նշանակէ, թէ իրենց նախահայրերը իսլամներու պահանջած տուրքը վճարած են եւ իրենց երկրէն չեն հեռացած եւ մնացած են քրիստոնեայ։ Ուրեմն, Պաղեստինի, Սուրիայի, Լիբանանի, Եգիպտոսի արաբ քրիստոնեաները մեծ յարգանքի արժանի են, որովհետեւ ասոնք իրենց քրիստոնէական հաւատքը շատ թանկագին սեպեցին եւ որոշեցին նիւթական զոհողութիւններ կատարել իրենց կրօնքը պաշտպանելու համար։ Երբ իսլամները տիրացան Սուրբ Երկրին, եւրոպացի ուխտաւորներ, որ կ'ուզէին այցելել Երուսաղէմ եւ Սուրբ Քաղաքը ուխտի ժամանակ, իսլամներու կողմէ յարձակումներու ենթարկուեցան։ Իսլամները քրիստոնեայ ուխտաւորներուն կողոպտեցին, երբեմն ալ անոնց սպաննեցին։ Հետեւաբար, Եւրոպայի քրիստոնեայ իշխանները որոշեցին յարմար լուծում մը գտնել այս խնդրին։ որոշեցին արշաւել Միջին Արեւելք եւ գրաւել Սուրբ Երկիրը։ Իրենց նպատակն էր ազատագրել Սուրբ Երկիրը իսլամներու տիրապետութենէն, որպէսզի քրիստոնեայ ուխտաւորներ Եւրոպայէն կարողանան գալ Սուրբ Երկիր, առանց յարձակումի ենթարկուելու, առանց կողոպտուելու, առանց առեւանգուելու, առանց սպաննուելու։ Եւ այդ ժամանակ Հռոմի պապը, որ Ուրբան կը կոչուէր, անունը կը գրուի URBAN, Pope Urban, օրհնեց անոնց այս գաղափարը եւ անոնց քաջալերեց։ Խաչակիր քրիստոնեայ զինուորներ իրենց ասպետներու առաջնորդութիւնով Եւրոպայէն առաջնորդուեցան դէպի Միջին Արեւելք։ Իրենց առաջին կայանը եղաւ հայոց Կիլիկիա թագաւորութիւնը։ Կիլիկիոյ թագաւորութեան հայերը մեծ խանդավառութիւնով ընդունեցին խաչակիր զինուորներուն եւ ասպետներուն։ Անոնց հայթայթեցին ձիեր, ուտելիք, պարէն եւ զինուորներ, կամաւոր հայ զինուորներ եւ առաջնորդներ։ Առաջնորդները, հայ առաջնորդները մեծ դեր խաղացան, որովհետեւ հայ առաջնորդները ծանօթ էին այդ շրջաններուն եւ խաչակիրներուն առաջնորդեցին ամենակարճ, ամենաապահով, ամենաուղիղ ճամբաներով։ Այդ օրուայ Հռովմի պապը, Գրեգորի 13-րդը, գովեստով խօսած է հայերու մասին եւ ըսած է. «Հայերէն զատ չկայ ուրիշ ազգ մը, որ քրիստոնեայ խաչակիրներուն օգնեց Կիլիկիոյ հայերուն նման»։ Եւ ըսած է. «Կիլիկիոյ հայերը արժանի են եւրոպացիներու գնահատանքին իրենց մատուցած ծառայութեան համար»։ Խաչակիրները յաջողեցան գրաւել Սուրբ Երկիրը։ Անոնք գրաւեցին ոչ թէ միայն Երուսաղէմը, անոնք այլեւ գրաւեցին Յորդանանը, Պաղեստինը, Սուրիան, Լիբանանը։ Այս ամբողջ երկիրները ազատագրեցին իսլամներու իշխանութենէն եւ Երուսաղէմ մէջ հիմնեցին թագաւորութիւն մը, որ կոչուեցաւ Երուսաղէմի խաչակիրներու թագաւորութիւնը։ Եւ այս թագաւորութեան առաջին գահակալը եղաւ Բոլդուին առաջինը, որ ասպետ մըն էր, խաչակիր ասպետ մըն էր, խաչակիր ասպետներու մէջ ամենէն ազդեցիկն էր։ Այնպէս պատահեցաւ, որ Բոլդուին առաջինը ընտրեց հայ կին մը որպէս իր թագուհին։ Անոր անունը Արտա էր։ Արտան դուստրն էր Մարաշի կառավարիչ հայ իշխան Թաթուլին։ 10-րդ, 11-րդ դարաշրջանին Կիլիկիան ազատ հայկական թագաւորութիւն մըն էր, եւ ուրեմն Մարաշի կառավարիչը իշխան մըն էր Թաթուլ անունով, եւ Արտան այդ մարաշցի հայ իշխանի դուստրն էր։ Եւ այսպէսով Արտան դարձաւ Երուսաղէմի խաչակիր թագաւորութեան առաջին թագուհին։ Եթէ Բոլդուինը առաջին թագաւորն էր Երուսաղէմի խաչակիր թագաւորութեան, Արտան եղաւ առաջին հայ թագուհին խաչակիրներու թագաւորութեան։ Երկրորդ հայ թագուհին, Երուսաղէմի խաչակիր թագաւորութեան երկրորդ հայ թագուհին Մորֆիա կը կոչուէր։ Մորֆիա։ Ասիկա դուստրն էր Մալաթիայի կառավարիչին, որ հայ իշխան մըն էր։ Անունը չենք գիտեր, իր հօր անունը պատմագիրներու մէջ չէ յիշուած կամ եթէ գրուած էր, անունը հանուած է վերջապէս, բայց գիտենք, վստահօրէն գիտենք, որ Մորֆիան մալաթիացի էր։ Արտան Մարաշցի, Մորֆիան Մալաթիացի, երկուքն ալ իշխաններու աղջիկներ, եւ Մորֆիան Երուսաղէմի խաչակիր թագաւորութեան երկրորդ թագաւոր Բոլդուին երկրորդին թագուհին, կինը եւ թագուհին եղաւ։ 1115 թուականին։ Այս կինը, Մորֆիան, չորս աղջիկներու ծնունդ տուաւ։ Պիտի ըսենք չորս իշխանուհիներու մայրը եղաւ։ Քաջասիրտ թագուհին մըն էր։ Երբ 1123 թուականին իր ամուսինը, Բոլդուին երկրորդ թագաւորը, զինուորական արշաւանքի մը ընթացքին գերի բռնուեցաւ Սուրիայի մէջ իսլամներու կողմէ, ան վարձեց 50 հայ քաջարի զինուորներ, որոնք ծպտուեցան որպէս վաճառականներ։ Գտան դղեակը, ուր խաչակիր բանտարկեալները պահուած էին։ Այդ պահակները սպաննուելէ վերջ դղեակ մտան եւ բոլոր խաչակիր բանտարկեալներուն ազատ արձակեցին, ներառեալ Բոլդուին երկրորդ թագաւորը, որ Մորֆիայի ամուսինն էր։ Ասիկա փաստ է, որ Մորֆիան հայ էր, որտեղ իր ամուսինը, երբ գերի բռնուեցաւ, 50 հայ զինուորներ վարձեց անոր ազատելու համար։ Եւ այս հայ զինուորները ծպտուեցան որպէս վաճառականներ, որտեղ հայերը այդ ժամանակ ճանչցուած էին որպէս վաճառականներ։ Ուրեմն տարօրինակ չէր, որ հայ վաճառականներ Սուրիոյ մէջ գտնուէին։ Մորֆիան շատ գովասանքի արժանացաւ որպէս թագուհի, որտեղ արուեստագէտներուն նիւթականապէս կ'օժանդակէր։ Իր օրով արուեստը զարգացաւ խաչակիրներու թագաւորութեան մէջ։ Եւ երբ մեռաւ, անոր թաղեցին Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ մատուռին մէջ։ Սուրբ Աստուածածին եկեղեցին Երուսաղէմի մէջ կը գտնուի, Գեթսեմանի պարտէզին մէկ մասն է։ Հայոց Գեթսեմանի պարտէզին մէկ մասն է։ Եւ երբ այցելէք այս եկեղեցին, տեսքով շատ գեղեցիկ տեղ մը չէ, որտեղ գետնահարկ եկեղեցի մըն է։ Եւ երբ շատ անգամ հեղեղներով լեցուած է, քանի որ Ձիթենեաց ծառի ստորոտը կը գտնուի, Գեթսեմանի պարտէզի մէկ մասն է, Ձիթենեաց ծառի ստորոտը կը գտնուի, երբ շատ անձրեւ կայ, այդ ջուրերը, անձրեւի ջուրերը կը հոսին Ձիթենեաց ծառէն դէպի Գեթսեմանի հովիտը եւ եկեղեցին կ'ողողուի ջուրով։ Կրնաք, երբ այդ եկեղեցին այցելէք, տեսնել ինչպէս պատերը սեւցած են, ուր ջուրը ծածկած է այդ եկեղեցին։ Վերջապէս, անոր Մորֆիան թաղուած է Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ մատուռին մէջ։ Եկեղեցին որ մտնաք, աստիճաններ կան, մօտ 50 աստիճան կայ, որ կ'առաջնորդեն դէպի վար, դէպի քարայր, ուր առաքելական հայերը եւ լատինները, կաթոլիկները, յոյն օրթոդոքսը կը հաւատան Կոյս Մարիամի գերեզմանը հոն էր։ Բայց մենք գիտենք, որ ասիկա պատմական իրականութիւն մը չէ։ Յիսուս, երբ խաչին վրայ էր, նախքան հոգին աւանդէր, իր մօրը յանձնեց Յովհաննէս առաքեալի խնամքին եւ հոգատարութեան, եւ գիտենք, որ պատմութենէն գիտենք, որ Յովհաննէս առաքեալը, երբ Եփեսոսի եկեղեցւոյ հովիւ նշանակուեցաւ, Կոյս Մարիամը իր հետ տարաւ Եփեսոս եւ երկուքը Եփեսոսի մէջ ապրեցան մինչեւ իրենց մահը։ Ուրեմն Կոյս Մարիամի գերեզմանը Երուսաղէմի մէջ անկարելի է որ գտնուի։ Բայց վերջապէս մեր յունադաւան եւ կաթոլիկ քրիստոնեաները այդպէս կը հաւատան։ Եւ Մորֆիան թաղուած է մատուռի մը մէջ Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ մատուռի մը մէջ։ Երբ Մելիսանտի ամուսինը, Պոլտուին երկրորդ թագաւորը մեռաւ, արու գահաժառանգ չունէր, չորս աղջիկներ ունէր, բայց արու զաւակ չունէր։ Ուրեմն գահը տրուեցաւ իր առաջին աղջկան, որուն անունը Մելիսանտ էր։ Հիմա նայէք, Մելիսանտի մայրը հայ էր։ Եւ Մելիսանտը դուստրն էր Մորֆիա, հայ թագուհին, եւ Պոլտուին երկրորդ թագաւորին։ Ուրեմն Մելիսանտը Երուսաղէմի թագաւորութեան գահը բարձրացաւ եւ որպէս ամուսին ընտրեց խաչակիր ֆրանսացի ասպետ մը, որ Ֆրանսիայի Անժու շրջանի կառավարիչն էր։ Պատմաբաններ կ'ըսեն, թէ այդ ժամանակ այս ասպետը, ֆրանսացի ասպետը, Անժու շրջանի ասպետը աւելի ազդեցիկ էր, աւելի հեղինակութիւն ունէր, քան Ֆրանսիայի թագաւորը։ Մելիսանտը եւ ֆրանսացի ասպետը ամուսնացան եւ որդի մը ունեցան, որ Պոլտուին երրորդ թագաւորը եղաւ, Երուսաղէմի խաչակիր թագաւորութեան երրորդ թագաւորը եղաւ եւ Պոլտուին երրորդ անունով ճանչցուած է։ Մելիսանտն ալ կառուցած է Բեթանիայի մէջ Սուրբ Ղազարոս եկեղեցին։ Գիտէք, Ղազարոսը Բեթանիայէն էր։ Բեթանիայի մէջ կ'ապրէր իր երկու քոյրերուն հետ, Մարիամի եւ Մարթայի հետ։ Ղազարոսի բնակութեան վայրը եւ գերեզմանը այսօր յայտնի են, Բեթանիայի մէջ կը գտնուին։ Մելիսանտ թագուհին իր անձնական դրամով մեծ վանք մը շինել տուաւ Բեթանիայի մէջ եւ կոչեցին Սուրբ Ղազարոսի վանք։ Այսօր կաթոլիկ եկեղեցին կը պատկանի։ Իսկ ուրեմն առաջին Երուսաղէմի խաչակիր առաջին թագուհին Արտան էր, մարաշցի, երկրորդը Մորֆիան էր, մալաթիացի հայ, երրորդը Մելիսանտ, որ կէս հայ էր, մայրը հայ էր, բայց հայազգի էր, հայազգի թագուհի մըն էր, իսկ չորրորդը Ագնէս։ Ագնէսը Կիլիկիոյ Կոստանդին առաջին թագաւորին եւ Բեատրիս թագուհին զաւակն էր։ Կոստանդին առաջին թագաւորը Կիլիկիոյ մէջ, Կիլիկիոյ պատմութեան մէջ հարեւանցի յիշուած է, որովհետեւ միայն մէկ տարի թագաւորեց, մէկ տարի վերջ մահացաւ։ Բայց անիկա Լեւոն երկրորդ թագաւորի որդին էր եւ Հեթումեան ազգատոհմին կը պատկանէր։ Կիլիկիոյ հայ թագաւորները երեք ազգատոհմերէն եկած են։ Կիլիկիոյ հայ թագաւորութիւնը հիմնուեցաւ Ռուբինեան իշխաններու կողմէ։ Անոնց յաջորդեցին Հեթումեանները եւ Հեթումեաններէն յետոյ եկան Լուսինեանները։ Կիլիկիոյ վերջին թագաւորները Լուսինեան ազգատոհմէն էին։ Այս հայ իշխանուհին Ագնէսը յափշտակուեցաւ Պոլտուին երրորդ թագաւորին կողմէ։ Պոլտուին երրորդ թագաւորը Կիլիկիա այցելեց, տեսաւ այս իշխանուհին, ձեռքը խնդրեց, մերժուեցաւ, աղջկան յափշտակեց, տարաւ Երուսաղէմ եւ անոր ստիպեց, որ իր թագուհին դառնայ։ Այնպէսով Ագնէսը թագուհի դարձաւ եւ Պոլտուին երրորդ թագաւորի կինը, եւ ունեցան զաւակ մը։ Բայց յետոյ եկեղեցին, այդ ժամանակ եկեղեցին չէր արտօներ մօտ ազգականներու ամուսնութիւնը։ Եկեղեցական հետազօտութիւնները ցոյց տուին, թէ Ագնէս թագուհիին եւ Պոլտուին երրորդ թագաւորին մեծ հայրերուն հայրը ազգականական կապեր ունէին։ Ուրեմն Պոլտուին երրորդ թագաւորին եւ Ագնէս թագուհիին ստիպեցին, որ ամուսնալուծուին, եւ ամուսնութիւնը ամուսնալուծումով վերջացաւ։ Բայց անոնց որդին պահեց իր տիտղոսը որպէս Երուսաղէմի խաչակիր թագաւորութեան գահաժառանգը։ Երուսաղէմի խաչակիրներու թագաւորութիւնը 200 տարի տեւեց։ Այդ 200 տարուայ ընթացքին ունեցաւ չորս հայ թագուհիներ։ Շատ, շատ հետաքրքրական է, որ խաչակիրներու Երուսաղէմի թագաւորութեան ամենակարեւոր երեք թագաւորները՝ Բոլդուին առաջին, Բոլդուին երկրորդ, Բոլդուին երրորդ, բոլորն ալ հայ թագուհիներ ունեցած են։ Եւ այս հայ թագուհիները մեծապէս նպաստեցին Երուսաղէմի հայոց պատրիարքութեան։ Իրանց օրով վերանորոգուեցան Երուսաղէմի մէջ գտնուող բոլոր հայկական եկեղեցիները։ Այսօր, եթէ այցելէք Երուսաղէմ, Երուսաղէմի պատրիարքութեան մայր տաճարը կը կոչուի Սուրբ Յակոբ, պիտի տեսնէք, որ արձանագրութիւն մը կայ, թէ վերանորոգուած է, տաճարը վերանորոգուած է 11-րդ դարաշրջանին Արտա թագուհիի նուիրատուութիւններով։ Այս երեք թագուհիները Երուսաղէմի մէջ, Սուրբ Երկրի մէջ շատ հասոյթաբեր կալուածներ նուիրեցին հայոց պատրիարքութեան։ Ասոր համար մինչեւ այսօր Երուսաղէմի հայոց պատրիարքարանը Սուրբ Երկրի ամենամեծ կալուածատէրերէն մէկն է։ Ուրեմն տեսէք, այս հայ թագուհիները մեծապէս օգտակար եղան Երուսաղէմի հայոց պատրիարքութեան իրենց աջակցութիւններով։ Շատ հայեր հաւանաբար չեն գիտեր այս պատմութիւնը, տեղեակ չեն, բայց այս ալ մեր պարծանքի, մեզի պարծենալու կ'առաջնորդէ, թէ թէեւ փոքր ազգ մը եղած ենք, բայց ամէն դարաշրջանի մէջ ազդեցիկ դեր մը խաղցած ենք։ Այսօր ալ Աստուած կրնայ մեզ գործածել ազդեցիկ դեր մը կատարելու։ Չենք գիտեր Աստուծոյ նպատակները ինչ են, բայց կը հաւատանք Յիսուսի խոստումներուն, որ երկնքի թագաւորութիւնը պիտի տրուի իր հետեւորդներուն։ Մի վախնար, փոքրիկ հօտ, մի վախնար, փոքրիկ ազգ, ձեր երկնաւոր Հայր հաճեցաւ երկնքի թագաւորութիւնը ձեզ տալ։ Բայց մինչեւ հասնինք երկնքի թագաւորութիւնը, վստահ եմ Աստուած ուրիշ նպատակ մը ունի մեր ազգին համար, եւ մենք պատրաստ ըլլանք գործածուելու Աստուծոյ կողմէ։ Շնորհակալութիւն, պատուելի։